Još prade da mi se ovaj voz vozio. Nema više ovdje za nas života. Šta kažeš? Kažem, ode voz, ode život. Nema da pričaš. Sad imaš autobus. Biće sve opet dobro. Dolazi mi tako moj misa, ali me za sad još ne zove da pođem s njega. Znam, jedan dan ima da bide i to, sam će da me zovne. I ja ću da pođem, šta ću? A baš kad će to da bide, još ne znam. Njemu se vidim ne žuri, pa Boga mi, ne žuri se ni mene. Neće mi se to more izmakne, ko što se nikom nije izmaklo. Pa kad je već tako, ne moram da mu susret trčim. Nek dođe kad dođe, a dotle ću da mu gadnem još malo i ovde.